Fiat 600 eelkäijat 500X reklaamiti kui Fiat 500, mis söönud üht sinist tabletti. Aga nüüd reklaamitakse Fiat 600 kui järgmist taset. Minu jaoks teeb selle auto võrdluse konkurentidega pisut keeruliseks, kuna see on justkui nagu linnatsiip, aga samas nagu ei ole ka, kuna see on lihtsalt madalam. Järgmiseks on enamasti selle klassi hübriidajamid pisut võimsamad. Samas on sellele autole tegelikult ka võimsam hübriidajami valik olemas, aga seda hetkel veel Eestis ei pakuta. Loodetavasti see tulevikus ikkagi tuleb. Täpsemalt on siis sellele autole konkurentideks loomulikult sõsarmudelid, ehk siis pisut väiksem Citroen C3, siis enam-vähem sama suur Opel Mokka ja loomulikult ka Jeep Avenger, mille baasil see auto siis tehtud on. Siis on veel valikus ka Peugeot 2008 ja siia võrdlusesse võib ka veel tuua näiteks Renault Capturi või siis pisut suurema Dacia Dusteri. Aga kui ma seda auto välimust vaatan, siis tegelikult mulle see meeldib, sest see on selline ajatu klassik. Selle auto ninaosa on justkui nagu mõnest auto multifilmist, kus siis on sellised naisterahva silmad, silmalaod on ära värvitud, siin on ripsmed ja siin on isegi ka värvitud huuled olemas. Need LED-tuled on muidugi lisavarustuses, ehk siis baasvarustusmudelil seda ei ole, aga juba kõrgemal La Prima varustuses need on olemas, nagu ka need 16-tollised valuväljad, mille see täpiline muster läheb tegelikult tagatulede mustriga kokku. Järgmiseks leiad see Fiati kirja ainult tagaluugilt ja ülejäänud kohtades on ainult sellised 600 märgid igal pool ja neid on kokku kogu auto peale 11 tükki. Lisaks pakutakse seda autot ka täiselektrilisena ja kusjuures selle auto baasvarustus on selles klassis üsna rikkalik. Tagaluuk on elektriajamiga ja seda saab avada ka jalaviipega. No näed, tuligi lahti. Pagasiruumi mahuks märgitakse 385 liitrit, ehk siis seda on kuni 50 liitrit vähem kui Renault Capturil või siis Dacia Dusteril, aga mõned liitrid rohkem kui Jeep Avengeril ja Citroen C3-l. Pagasiruumi põhjakõrgust on võimalik reguleerida, 2 kotikinnituskonks on olemas, seljatoed saab alla klappida 60-40 suhtes ja võib-olla kõige suuremaks miinuseks ongi just see mütsiriiul, kuna see jääb teinekord ette. Tahad siit tagantpoolt midagi võtta, siis võid oma õla sinna vastu ära lüüa või siis teinekord oma pea, kui tahad siit midagi võtta. Ehk siis see võiks avaneda natukene rohkem. Mootoriruumis on juba prantslastel tuttav 3-silindriline 1,2-liitrine kerghübriid bensiinimootor koos startergeneraatoriga, mis ühendatud 21 kilovatise elektrimootoriga, topeltsiduriga 6-käigulise automaatkastiga ja esirattaveoga. Selle hübriidsüsteemi koguvõimsuseks on 74 kilovatti ja 205 newtonmeetrit. Fiat 600 on tegelikult tänapäeva mõistes üsna kerge auto, kaaludes 1,4 tonni, aga tänu sellele, et see auto on üles ehitatud hästi rahuliku iseloomuga, siis siit väga palju sellist särtsakust, krapsakust ei leia nii nagu väiksemast 500-st. Küll aga ma ei saaks öelda, et see auto nüüd kuidagi väga halvasti sõidaks. Tegemist on ikkagi soodsa klassi autoga ja sellise väikse mootori kohta iseenesest auto sõidab üsna suju. Et see vedrustus on pigem pehmemapoolne, kerekaldumised on märgatavad, roolisüsteem on hästi-hästi kergeks tehtud, et siis igapäevaselt oleks seda mugav kasutada, aga samas, et kui sa tahad natukene nagu sportlikumalt sõita, siis sa sooviksid, et sa saaksid rohkem tagasisidet sellelt roolilt ja et see oleks raskem. Olgugi, et sellel autol on topeltsiduriga automaatkast, siis käiguvahetused on küll väga-väga rahulikud, aga see-eest hästi sujuvad. Ja täpselt samamoodi on ka hästi sujuv kogu selle mootori kiirendus, ehk kui sa võtad gaasipedaali põhja, siis kõik käib kerge viitega ja siis hakkab hästi sujuvalt lineaarselt see auto kiirendama. Ja 0-100 saavutatakse väga rahuliku 10,8 sekundiga. Piduripedaal on selline, et see on hästi lineaarne, aga samas need pidurid võiksid kohati olla natukene teravamad.
No ega siin tagaistmel ei ole väga palju ruumi. Ma iseenesest mahun ära, põlved on vastu seljatuge, jalad ma saan esimeste istmete alla panna, pearuumi on küll, aga seljatugi on tegelikult parajalt längus, istme põhi parajalt pikk, istun hästi natukene kükakil, aga istme põhi on selline pehme ja ma vajun selle istme sisse. Lisaks on see auto 5-kohaline. Mitte nii nagu väike 500, mis on 4-kohaline. Siin on ka 2 Isofix kinnitust olemas, 1 USB-C laadija, materjalid on enamasti sellisest kõvast plastikust. Lisaks ei ole sellel autol tagumistel ustel ühtegi taskut. Ainsad taskud on just siin esimeste istmete seljatugede küljes ja tagatipuks ei ole sellel autol ka tagaistujatele käetuge. Ja mulle tegelikult meeldib ka selle auto istmete polsterdus selline hele nahk, mis tekitab siia natukene avarust. Lisaks need Fiati kirjad, mis siin on istme sisse tepitud, on ka muutnud selle asja ägedamaks. Need sinised õmblused ja ka türkiis sinine keeder muudab selle auto kuidagi natukene rõõmsamaks ja justkui luksuslikumaks. Põhjus, miks konkurentidel võib-olla natukene rohkem põlveruumi tagumistel istmetel, on see, et siin istud sa üsna madalal. Ja kuna sa istud madalal, siis istud ka tegelikult natukene tagapool. Istmed on suured ja lamedad. Juhi istmele on muide võimalik massaaži saada. Istme soojendused on ka olemas, aga nende soojendustega on selline lugu, et sa pead siit menüüst otsima üles need õiged nupud. Et need võiks ka füüsiliste nuppude peal olla, nii nagu kliimapaneel on, nii nagu käigu kang siin on, nii nagu mõned kiirteenuppud on ja nii nagu ka pööratav häälenupp on. Isegi rooli peal on ilusti olemas füüsilised nupud ja neid kõiki on väga lihtne kasutada. Materjalid on selles klassis ikkagi tavapärased ehk siis kõvast plastist ja mõned strateegilisemad kohad on natukene pehmema materjaliga ära kaetud. Uksetaskud on olemas, aga need on üsna pisikesed. Siin keskel on selline natukene lahedama välimusega laekakate, ehk siis see on just kui mõnelt tahvelarvutilt, mille saad niimoodi siia kokku klappida. Iseenesest on see tore, aga teinekord jääb see lihtsalt ette, et kui sa tahad siin näiteks USB-pesasid kasutada, siis lihtsam on see siit lihtsalt niimoodi ära võtta, et sa näeksid, kus need pesad on. Siin all on olemas ka juhtmevaba telefoni laadija ja siis on olemas ka natukene suurem laegas siin. Ka topsihoidjad on olemas, topsihoidjad on sellised, et näiteks kohvitopsid saad siia niimoodi panna, et need ei jää segama, aga natukene pikemad pudelid võivad jääda natukene häirivaks. Käetoe kaugust on võimalik reguleerida ja käetoe sees on olemas ka laegas. Ja need, kes on vaadanud Inglismaa ülevaateid sellest autost, siis Euroopa ehk siis vasakpoolse rooliga mudelil on tegelikult kinda laegas ka üsna suur ja praktiline. Multimeedia ekraan on väga hästi paigutatud, see on iseenesest selge pildiga. See menüü ei ole just kõige lihtsam kasutamiseks ja ei ole see ka kõige kiirem just. Ka näidikute paneel on digitaalne, väga selge pildiga, hästi lihtne ja ülevaatlik. Ja muide tegelikult sellise soodsama auto kohta on siin ka üllatavalt hea helisüsteem. Aga samas on see auto igapäevaselt kasutatav just linnas mugavana. Piisavalt kõrge, sa ei pea muret tundma selle üle, et kui sa pargid, et siis sõidad kaitseraua vastu äärekivi. Järgmiseks vedrustus on jällegi parajalt mugav, et see ei oleks tüütu ja see ei rapu liigselt. Samas on see auto ka selle klassi kohta üsna vaikne. Tõsi, maanteekiirustel on ikkagi kuulda rehvimüra ja tuulemüra, aga see ei ole nüüd nii lärmakas või väsitav. Mulle meeldib ka see, et selle auto LED esituled on pika valgusvihuga ja tegelikult pimedas on selle autoga üsna hea sõita. Küll aga vajavad natukene harjumist selle auto hübriidajami ja bensiinimootori ümberlülitused. Kuna siin on ikkagi kasutusel 3-silindriline bensiinimootor, siis tahes tahtmata see ikkagi mingil määral vibreerib ja just neid ümberlülitusi nii välja suretades seda bensiinimootorit kui ka käivitades on tunda kerget vibratsiooni. Igasugused sõidu- ja ohutusabilised tegelikult töötavad ka hästi. Distantsi jälgib püsikiiruse hoidja pidurdab selle O täiesti nulli maha, auto seisab koha peal ja kiirendab O üles tagasi, mida ei saaks kõikide selliste odavamate klassi autode puhul öelda. Ka tagurduskaamera pilt on olemas, see on teravam kui näiteks Volkswagenil
ja selle tagurduskaameraga tehakse siis niinimetatud 360-kraadine pilt ka siia ekraani peale, nii nagu me oleme PSO-de pealt harjunud. Lisaks mulle meeldib ka see, et ma saan kiiresti ühest füüsilisest nupust sinna menüüsse, kust ma saan kõik need tüütud ohutusabilised üsna mugavalt välja lülitada. Keskmiseks kütusekuluks lubab VLTP standardi järgi tootja 5,1 liitrit 100-le ja mina sain alla 500 kilomeetri sõitnud autoga 6,6 liitrit 100-le. Nii et ma arvan, et kui ma selle autoga sõidaksin näiteks siis, kui see on 10 000 kilomeetrit sõitnud, oleks see kütusekulu number juba pisut väiksem. Väljavaade sellest autost on üsna hea, A-piilarid on peeniksed, küljepeeglid on suured, aga kui keegi on ikkagi tagumisel istmel istunud, siis need suured peatoed varjavad üsna palju väljavaadet. 600 baasinnaks on 25 000 eurot. Selline kõrgeima varustustasemega ja kõikide lisadega mudel maksab umbes 31-32 000 eurot. Ja see auto on soodsam kui Jeep Avenger ja kui nüüd võrrelda seda autot natukene võimsama ja suurema hübriidajamiga Dacia Dusteriga, siis see hinnaskaala on enam-vähem sama. Fiat 600 on soodsa auto kohta mõistlikult varustatud stiilse aegumatu disainiga, iseloomuga väike linnajiip.